iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayanyo, sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Julie. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 idi nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkel mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panag-asawa mi. Naannayas mo ti nagbalin a relasyon mi kas agasawa iti lasod ti 10 atawan a panagden nami. Naadaan kami met iti 2 nga anak. May saa pulis ti asawak, idinto ta may saak met a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami, nga minton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapan ag-duty itulod nakpay iti klinik a pagtrabtrabahwak. Kasta akanayon tinagbalin a rutin mi iti manu atawan a panagden nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalansyam ka din? Wan, nalpasan. Kitaom dita kabinet. Nakahanger. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Inka ibalisan ititimba. Tagpapudotak meten itidigos ko. Tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan. Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmeten kan ka. Kaidagastak ijaili. Nilara, anya oras ti klase na. Agbasto ka din? Kat ilugan mo iso pa'y di pamasahin na. Agawan yung orte gunay. Agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Bert. Kita man. Ni, awan mo't nakasave anagan. Number lang mat. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ti pagkitaan ta inton madamdama. Ni, adamanan. Ngam, sabali mat anambal. Urayan ka inton lunch break me. Na, Julie, ayan tayo tuwalya nga ipapaalaki ka. aywan, mabit lang. Umayan. I-delete ko dagito at text messages. Itikas na. Di na maamon abinasak. Ay tuwalya ko na. Unay batay, aldawan. Wan, umayan. Nakaturturog ako. Jakmet lamang abakon. Buenas. Oray siya nga ron mahari. Jack matlag hitson. Adoy titayak.
isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No jak pa'y lamang abak, agawid akon. Ah, ay parehas ta Mare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laws. Ay, disturbo mo't day to yan, tatumanix. Ni Bert tinag-text. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Agalas 12 mat gaya man itirabi eh. Ay, replyak pa'y. Wan, agawi dak damdama. Oh Mare, piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Ops! Oh, sapaw! Sapaw pa'y igay. Ops! Tungit! Ayos! Sa wakas Mare, nag-hits kan. Wan nga rod, mare. Sige, taya-taya manan. Taya. Julie, Oh, ada ka di pa'y nabati nga uging? daka mo Adda pa'y siguro, kitaam ijelikod. Yung kamang kitain. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malumton aday ta dinardaraan, nagdengdengak, nagprito ak iti bangus, sako si nagpawan iti rabong, dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasangay. Ay, inton bigat nga rodan sa agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi eh. Anya, katno kaaw-awid mo lang. Ita, agduty ka manan. Katuan, nakisinukat ngamin ti karilyebok kumaita. Iso asyak pa'y lati agduty. Isunan tumot inton bigat. Kasta yan. Wen. Ala, isaganang bayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito eh. Awan mo't kan, nabalbaliwan mo't ngaminan. Dito'y idikan. Awan mo't kan ti klinik dito eh. Kaslamat lads dag ito eh. Ay naglokon. Dayay, agdagad iji abanda. Agdamagakman. Ni Bert samat dayay. Wan, ni Bert nga agpaiso. Adamat salsal labayan na babae. Naglokon na inagkan na pa'y itibibig. Dagiti awanan bain. Naglugandan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga agduty. Ti awanan bain alalaki. Makaawid kan tulaang ijay balaybay. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya. Wen, nilakay ko nga minti guard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay namare, bayam. Uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Anya kumangay. Awan na sakit abakang ko. Makaamumutan iti biyag na. Ha? Di ka kadi agungat, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakrang ko kunakmanen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga. Nudad dumalaang ang mga nun nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayat ti addakarbengan na amang loko. Saan asyak tiluklukwan na, kabailakmat. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie, ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay.
Awan mo't na isagana ditoy. Adto'y ti sapatos mo. Adto'y ti medyas mo. Apay, di ka sumrek iti klinik? Saan ko adyo ti ita? Mapanak tulaangan agbakuna iti barangay hall. Ngam madamdaman ton. Taglinisak pa'y dito'y balay. Ay, anta perfume ko. Apay nga wan ditoy. Ay na. Usaraman mo't tamatamboy. Day taman ni o. Mulmulagatan na ka. Ay, wen gayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan. Nang ikabil akon. Ingkabil kon itilugan mo. Nay, si kamot mare. Itaman pa'y adim magas ka dito'y balay? Wan mare, kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliwa. Tapno maikat ti dudukot ko. Ah? Sa dino nga iti papananta mare? Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kayat ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit laang akan nito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrubatak. Agkulirete akman mo't baset tapno presentable. Alaala, agawa am nga rod amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July? Ah? Anya madamdamag yo, tatang. At anang idanon kanya nga da kanukalukuan nga aramidam. Ay natatang, chismis man daytan. Anya nga'y kumatikalukan nga aramidak. Di ka agararame di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha? Tatang, nalinis ti konsensya. Awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo. Takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapahay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwing yo amanugang yo ti kasarita yo, tatang. Taiso tinabatad nga agar aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na. Ha? Di kabailakmat. Apay, isulaeng ayati at dakarbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Ken laglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Iso nga agparbeng ka kuma, ha? Ay, aping agsipat ka ngay. Agyaman ka ta si patlaeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka. Katsi ka. Asino mat ti babaim. Sumungbat ka pa ilang. Di mo isublikan niyak ti salsalod-sudokan ka. Apay, ti kunam agsangitak. Ti kunam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakaasi. Tapno sinaam dagiti babaim. Saan? Nita, Sige! Oh. This one nakpay maminsan taag sinatan. natangsit ka. Abay, asino ti itang tangsit mo, ha? Sika tinatangsit. Apay ti kunam, si kalaang ti kabailan na ti agbabae. Ha? No kabailam, kabailakmat. Di nakman ikasta-kasta, bait. Sa anak amabutangkan ka. Sa dino pa'y itan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawin ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramidan yaw. Tata, Awagan wano tiksam. Ay wam tapno agawidan. adda ka no iti balay ti gayem na, tatang. Anyan tikas taga-aramid yo Julay. Itapay tadadakilan dagiti anak yaw. Sakay agaramid iti kasta. Jay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagitoy. Kinapod nun, awan mat mariknak apamatag manipod kan ko anak. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak mi. Agasawa kami, gapo kadagiti anak mi. Ngam awan mat ayat iti nagbaitan mi. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sa mi. Da kayo laang mat ti akin nakam iti panagasawa mi.
Julie, Puno, saan ka di? Apay, di yu ayamadlaw manipod nagasawa kami. Inaramid nakla ang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko. Uray ag babae. Aramiden na ti kay kayat na. Taaramidak mat ti kay kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. yung ka man sukunan di anak mo. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya, nakadamagaman. Basta danang idanon kanya. Saan na nasken pa yung amamuan mo asina. Ingkakit kita ti anak mo. Agawaam, taamangan no insuko ng tibataan. Awanan. Kat, mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikas na. Mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin alalaki na sumurutakan ka. Ala, ingkan! Ay na anak ko. Anya ka din day tangar aramidam ha. O kayo met mami. O nga ibagbagam. Kita man, nakaad-ado ti chikinini di tatenged mo. Chikinini laang mat. Anya, laang kon kulamkit din. Agpudno ka man, Lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay alalaki. Hay, kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikinini laang, nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apayakas na maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Dinak maten am mo arispetuan nga inam. No kayat yu ti marispeto, di agparispeto kayo. Anya ngay, insuko mo ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Di nagsumba-sumbatan akasta! Si Kalara, Sige! Idanon nyo! Saan lang ang alayat-layat ikas tayo? Idanon nyo! natangsit ka na. Huston, Boy! Di mo palaluan ti anak mo. Pangasim. Nagpadaan nyo nga gina. Gatal kayo kit diya, salpag kayo! Kastamat ken ka, Daddy. Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara, Huston, di kan sumungbat pa'y pangasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. No, agsaw kayo. Kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na. Rinukar mat ti kaong ganyo. Agaw ka, Julie. Tamangan tayo. Juan, Anya, kukuha nyo ngay. Mga rin na. Apay, adi kayo nagarmosar. Sakbay asumrag kayo iti pagadalan. Jack mabisin. Mga anak ton, igi kantin. Mami, tay kwartak ngay. Awan kwartak. Ni dadim ti pagdawatam. Daddy! Pangalakay. Kat no inikan kamat idikalman. Inalampay ti 3,000 ijiwalit ko. Ikamon anilara. 3,000 asasawamat. Kat no 2,000 laang tinalak. Oh, matlaga yan. Di ada kwartam. Ikamon nilara. Anya ngay, maladaw akon iti klaset. Kwarta akon mami. Ala, ikamon. Lara apok. Day to'y kit palagiplang ken kawan. Lolo, Luan niya kumadag iti makit kitam asaan na nasayhaat kadag iti dadakil mo. Di mo kumararamidan. Ngamkit day agaramid kay tinasayaat. Iti kasta, awan pakasarsaritaan ti pamilya tayaw. awan mat mading aramidak, Lolo. Damami kan Daddy ti bagbagaan nyo iti kasta. Isungarod nga ibagbagak ken kaapok. Saan ko manatangken ti ulom? Saan na nasaya ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaase ay apok. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat amay ibagay kadakwada? Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak? Isungarod ako nakadi mo tultuladen. Agsingsing pet kakit day. Igaid mo ti agadal apok.
iti kasta, addan tumet may panakkel mao inton makiasawa kan. Lolo, Balasang ka na paok. Adakan iti husto at awag. Isong agparbeng ka kuma. Saan a solusyon iti parikot, ti panagaramid iti may sapay a parikot. Dayta ti mulam di ta panunot mo. Nay. Ay, July, agurigor kan sabay. ah? Pagpunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mapaya di karumwar. Ada ka mo dito'y nga karkarait. Isua nakunak nga gurigur kan sa. Ni tatang mat. Saan man? No kanayon mat ita nga gregreg dagiti bulbulong timangga. Karaidak tasakon tupunan. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man tasan ka manin anapan nakisugal. Uno, awanan ti isugal mo. Ay kwa. Saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado tinaurnong amureng mi. Kasta agtalinod ka lang dito'y balayo no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan, wano pagiinuman ti papapanam. Kaslasaan ka adi adal at tao, kan pimababayan ka pa'y mengarod anak kau. Tatang, Sika ti agrabyado no bilang laeng. Sika ti saritaan dagiti tattao. Sika ti babae. Iso arumbeng na laeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. Saan arumbeng agibales ka? At kaya ko asawan ket aglalaki kamay. Teramidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Urnusen niya no anyaman ti diyo na kinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay Kiden. Give and take ti kasapulan tapno agtalinaed ti naurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kani Bert. Kasla babaonen ti pamayan na kanyak. No aga pa kami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry, wenno pasensya. Ti ammo dagiti tattao kat nasayaat kami, ngamin iso ti makitkita da. Ngem kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarik. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agad war iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna ato kad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulo to'y surat ko. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti panakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat ngagpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki ket kastaunay ti unget dagiti asawa da. Agwalawala da, agsangit-sangit da. Tumok mo sa dilangit ti gura da ket maaramid da payan ti agilunlunod. Ngem sika ket saan? Nakarelax ka laeng. Kaslaawan anyaman na ti panagbabae nila kay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam? Ket nagaramid kamet iti wagas tapno ipakitam akabaalam met nga aramiden ti aramiden na. Banag abiddot. Ngamin,
Dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramid yo. Kan maysa, talaga asika ti lugi, ngamin babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, kan iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak at kurang kayo laang siguro iti komunikasyon. Naruam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamat dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo kat agparinyo kayo kadagiti vows yo. Lagi penyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdanayo nga agasawa. Alakastan pagayam Julie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.